Matalo fatalo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatano le fo ivayaso ai Olai sta nei le wha moe ma tua le li a ongo le Universite wa Samoa tu au Maletino e ma tua i se wha ma a venga mai le ofiso sulfa inga Samoa. E ui ina ele aise isi o sao wha ia le no fua le ofisilo tanga rengo sulfa inga pe tai o lo te tala le ofisa e pe o na ta ua le tatou pa anga mai tonu ta lo sia le amio tonu mai le ofisa o le sulfa inga wa fale atu fo i ai ma le ofisa o le aia te tau tangata. O le talo sanga ma tuo tu au. Na tu inatu ile ofisa o sulfa inga ma le pulenga o le malo Samoa. Ina ia tanga iane ile whaatino mo le ngāruenga suesue. Ale mta ngāruenga o leo leo. Lea sa whaatino ile maliu tu au. O tu au ua maliu. Mai o le tatalo atu o matua ona o le umio na tosol mata upu. Ma wha umi ai foi ona wha manatu mai pea fōlinga o le atalii. Na va ai iai matua i lea po lea so lua tasi o aparila. Lua o lua tasi. Mafasilingi ai matua le taunu unga o suenga. Sa whaalawi loa al komsina taluai. O iai le tangata ua masalomia o se whaipule o le parlemene. Lo o fasilingi foi le tusi. Le vave o na tewa tu au. Ai o le maliu lilo. Ai lua asa o mulmuliane. Avatu le ave a ia leo leo wa tanga o na ave itua. Tu awe teu. Malato whaatau nu uai lava. Ele tusa o le vaiasa o talu o na la vele atali ima maliwai. O lo lato singi fo ile toe o ato leo leo. Ilo lato ainga e toe tusi ane whaamtalanga. Talu sa lato tau le ainga. O le ilo loa whaamtalanga mua mua. O le ofisa o leo i whale ata sa ave ia ile tele o mōli mauna la wane le ainga o tu au. O le lato fo isu enga tu mo oti sa whaatino. Ile nā vai taimi. O le fia ilo tonu lava o le tangata na la vea ile atali. E o lava ile o leo whaapitoa mai saina. Le ana ta ua le mtanga luenga o leo sa whai foi. La la tau su enga ma abatu ile ofisa o le loia sili. Mata oto mai ai lava le faila. O le su enga leo ile ofisa o le loia sili e pe ona ta ua komsina langolango. O leo ile nā taimi sa ia o lava ina tofia komsina o ia inei le fionga awa pa au longo i tino Filipo. O le tali lava lea. O lo o ile ofisa o le loia sili le faila. Peitai. Na sao no le tau ainga o tu au. Lea walata le tolu tau sanga o whaatali pea mātua ma le ainga e leise tali. Ai wana o le suenga tala ua whaatutu ia isu suenga mamolia tangata na whaia whaamtalanga ma fiainga luenga nisi o leo. E pe o leo su sinia ia li o whaatau malama. Ai o whaipule o le parlemene. O le tusi ua matua o tu au ile ofisa o sulfainga. Male pulenga o le malo e mole sa ilinga o le amiotono pe unsao no tu au. Ua fia malo lo fo ila tau langona. Mai mawhatianga o le motu sia whaafosei o le mawhtanga, ma le ulu matua o le whanau o sepele. E ma liu whaafosei tu au, o iaila na mana mea, o le tamaita ia o ngā fo i le universite au au. Na sili fo i lona mawhatia, ai o moe mitinga o le atalii, e whafangu pea, lana folafulanga i o na matua pe a manuia lana onga, e mana ai whaatau se ta vale piki apu fau malona tama, masolato whanua. O le soifua ua mau le uli motua, ma le tinga o sanga toso mai pea, lea ua apa i loa matua le tusi tala sanga atu le ofisa o sulfa inga mal malo. Se i whaia se sosu enga i whaatinonga o ngā rue ngā leo. Ona o mafua angai pei ona tā ua ilunga. Wale to e sao se pusa o loa o fingota e whaangota ina whaasoli tula fono ma tau mawhai whaatau atu i whafo, ma maketi i totonu lava o Samoa. E pe on tato mol mawina i lata i tolu tau sanga talua i ngā utoto amua. Se ulu ngā li i sato e maua fo ilo la wha awa woi pea. Ona wha aputu le fi ngota ma le wha moe wha atawatu. Pei tai, o le maasa talua i na wala a welimta upulea se li a si al wha amsinonga. E so tanga i tamwhai e ave i fafo se pusa o loa o fi ngota e pe o funga. O le isi lea tupe wabe sa whai e a inga lima vai o Samoa i tau sanga i fia o tuanai. O le tufi mai paelo ma mao funga o maisu ma whaata watu le au asia i le vai ai lava lea o vai te leuta. Ai o le urungali i lea o le tinao ta maita i Samoa ai o lo nali o le saina. Sa whaanga o yoi mai le lapisi ni sile i vai te leuta i te tono se ta mai whanua kuata eka e whaita inafi te tele. Sa whaiaita inafi te tele i tua o pupu vau. E to ngā waoa le whasi whanua, sa whaatino i le whainga o le oloa whaatau. Lo ngā tutono te sanga talua i lo orua tasi na tumutumu atu aita vale a leo ma ofisa sinio mtanga rue ngā malo e so tanga i whainga whaiva whaasoli tula fono
ma fianga o si o manga. Au ta fo le fanua sa fatino a ile saka ina o le funga le ungali o ta ue lunga. Sa tato mo le mawina ile nata e ao le langolango ia manongi fa le tonu tulo. Ai sa ati lava fingota e pe o funga i tu ai ngā SS i lungo le palapala. Pe faitau se lau ma se lau fingota wa fola fa solo atu i ulo te tele o lo saka ai. Ile mo le maua leo ile nata sanga. E leo le taimi mua lea wa moli atu ai le ali isai na ilona fa atau fa soli tu la fono mai o funga. Sa o tato moli mawina fo o ngā ruenga lava ia a Savea nga o le au kamuta a saina sa faya le fale fa masino e mulinu. Yo lato taimi panga noa. O le o fa ngota mai maisu ma fa mamango i lunga o apa o fale sa fau ngā utane o le fale fa masino e mulinu e fa mautu iai a mamango ua fulisa ma wa iane mo lato me ai. E ta ilm ta upule o ilungo le whaamsinonga e silia le miliona ta lale tupe o na maua mai fingota sa tau mawhai le ua molia e whaatau atu i whafo. O le lipoti ma le whaamsinonga o tal sanga leo e aveni whaasalanga tupe e silia le sela ua wheta lai le o molia. Mai o talia ai se tau nuunga o le whaai unga le whaamsinonga i le nama ta upu. E loa ia tae ao le tatala i tua o Samuelu su amalona faltua ia sivai pe ato i val a wailmta upo leo mamolianga whaasanga ia fo i mātua. Lea o whaitau vai aso talo na tau fia i lalo o le vai ngā leo. O le tau fia i o Samuelu i tanu malala na iai popolenga le li iloria i le saunga le mu. Ma ia talo sanga ai le whaamsinonga whaatasiai malona soifua maloloina sa whaatali ai lona whaata whaapitoa i fua iai le whai unga le whaamsino. Mole te tala i o leo ngani i tua. Pei talwea sa taluai na tue vala a wai ma tue tōra pō ma iai lea soa tae au. Lea o le atula i ai fo i malaisi tō lua o lo o molia fo i a leo. E au fiai lea fionga le whaipule o molia i le tau pule. Ma le tamaita i a onga le universite o molia fo i lon so tanga i leo ngani o ta ue lunga. O le molianga le whaipule o wha amalolo ese mai lona tō finga minista langolango o le mtanga luenga o leo. Ai, o le tawamita ia o ngale universite na ia saunoa ina o tātou silngia. O tele lava sona afianga whaalma fau mta upule nei. O manatu ai o le awha atatia ese ana wasenga mo le tausanga o ngale nei. Te mai anel mata upu o mōli ai ia. O le to wha lea tūla i umai a tae au e so tanga lava. Ila la mta upu le maliu lilo tu au maletino. O whaia ne ia iso enga wha apitoa leo. O le naso enga leo na silngia ai le fionga le pāle mi al wha maoni. Po o iaini leo mai fafu o a wai le whainga o leisi su enga fau o lo whaanga solo. E ui ina sa iau lua i sao no le pae mene e iai leo mai fafu o lo ngā lue le mta ngā luenga o lo o la tau ngā lue ai ma leo a sa mo le whaatino ina o le su enga. Msavali ai nei le tolu tau sanga o lea maliu lilo. Pe fo i oisi maliu lilo e au fiai le ave taxi mai solo. Le li o semi le au e o mai nei wa molo awa tulawa fo i le namata upu. O toi fo i Australia tamaita i sao ma semi le pōna tupu ai le whalavelave. O lo o i Samoa lava ali i na o lātou pāti le afiafi ma whaau ngā feo ai i le taxi a semi. E o mai nei, o lo o tangi pia fo i le tinaya ai nganga malona ainga i le ai lava o se tala i le maliu lilo le atali i peitai. O le maliu lilo tu au maletino, o toi la langa ane i lunga susu enga leo na ua pisa Samuelu. Lea wafu ai o na molia e leo ilo na whai o tala wha aluma e so o tanga i ana moli maule maliu tu au maletino. Lo Samoa Entertainment TV mai e pia mas wha o kuponga o nā tamua. I rasa tai au le alofo le tua ai wha so i fuai.